Muy buen día. Hoy agregaremos sonido a nuestros actores de Pocket Code. Para esto iremos a Pocket Code, Proyectos y agregamos un nuevo proyecto. Le ponemos de nombre Sonidos y lo ponen en la orientación horizontal. Yo ya lo tengo agregado, así que iremos directamente. Como pueden ver, ya agregué dos objetos, una abeja y un lobo, y al darle play, aparecen así. Los acomodé en esta posición de la pantalla. Ustedes van a poder acomodarlos donde ustedes gusten. Al presionar el objeto abeja, debe haber un zumbido. Y al presionar el objeto lobo, debe haber un sonido de aullido. Para agregar los sonidos, iremos hacia atrás y me voy a los bloques de la abeja. Como pueden ver, aparecen los bloques de cuando comienza el programa y el lugar en donde coloqué la abeja. Cuando pulse y agregamos esto que dice reproducir sonido. Pero vamos a hacerlo desde el principio con un nuevo objeto. Le damos hacia atrás y dibujamos un objeto. Pueden ustedes dibujarla, seleccionar una imagen, tomar una foto o en la librería de medios de Pocket Code. Nosotros vamos a dibujarla. Ustedes pueden descargarla como gusten. Dibujaré una rana. Le hago los ojos, el cuerpo, lo cierro, los puntos y le agrego un color. Verde. Aplicar. Lo relleno. Y ahí tenemos una rana sencilla. Le damos hacia atrás. Le pongo de nombre rana. Ok. Y lo puedo colocar visualmente. Es una rana muy grande. Como la agregué visualmente, aparecen los bloques de cuando comienza el programa y coloque en. Como me salió muy grande por este caso en particular, le voy a agregar un bloque de apariencia para que reduzca el tamaño y la deje nada más a la mitad. Le voy a poner el 50%, que es la mitad. Le damos play. Y ahí está nuestra rana. Le doy hacia atrás. Y ahora sí, agregar el sonido. Vamos a irnos a eventos. Cuando pulse, para que cuando pulse la rana, agrega el sonido. Ahora sí, sonido. Y le ponemos donde dice reproducir sonido. Dice nuevo ahí. Pulsemos ese. Y dice nuevo. Aquí nos da opciones de grabar el sonido, descargar un sonido o, si ya tenemos un archivo de sonido, agregarlo. Yo tengo el archivo de sonido de una rana, pero si tú no tienes archivo de sonido, puedes grabar un sonido, simular la voz de una rana y agregarlo. Selecciono el archivo y agrego ranas. Y le doy play. Ahí tienen el sonido. Intenta crear tus propios dibujos con animales y agrégales un sonido. Verás qué divertido es. Esto ha sido todo por hoy. Hasta la próxima.